yɛn zo maa na ka o niŋdi di bi niri maa. So ŋun mi di yiri ku yɛ biri yɛn gummi. Bala ti bin na bin na yɔli ma bipola ŋun ka ku doli ni tuma. Tuma bɔ ti voog o kɔna gba ti nyɛ zuɣusaa. Eh, di zuɣu din ku bɛni m-bala. Tuma kpalim la nyɛ sa. Ma ŋun yaa. Oh, shaba, kashi, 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 Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Supiɛlli m-be zuɣusaa. Supiɛlli m-be zuɣusaa. Oh, oh, supiɛlli, hallelujah, eh. Supiɛlli m-be zuɣusaa. Oh my Lord, din simdi maa ka o zaŋ tiri ma. Ya din simdi maa ka o zaŋ tiri ma. Din simdi maa ka n Duuma mali tiri ma. Hallelujah, hallelujah. Ni Yisa labina mali ma suhupiɛlli. Yisa labina mali ma suhupiɛlli. Ni Yisa yi ti kana o yɛn zaŋ o niriba chaŋ ka di naai, ka di naai, oh my Lord. Ni Jesus come and Christ me my Lord. Oh, oh my Lord, oh my Lord, oh my Lord, oh my Lord, oh, oh, oh. Hey, oh, oh. Oh my Lord. Hey. You dancing me my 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 You dancing me my my Hallelujah. You dancing me my Hallelujah. Hallelujah. Zantiba, dinsimsima ku zantiba, dinsimsima ku zantiba. Hallelujah, hallelujah. Dinsimsima ku zantiba, dinsimsima ku zantiba, dinsimsima ku zantiba. Hallelujah. Jesus Christ. Jesus, come and see this. This, Oh, Lord of this mercy. supiɛlli. We thank God. Oh, Jesus, come and see this Christ. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Holy Spirit. Amen. Holy Spirit. Amen. Ababu. Amen. Zongele. Amen. Lamankara. Amen. Amen. Yani. Amen. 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 Thank you, God. Thank you, Oh my Lord. Lord. Jesus. The prayer. Isa Messiah. Beautiful. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Eh, n nyɛ ti ni wa shɛli ŋɔ suhupiɛlli waa m-bala. Eh? N gba a yi. Eh? Eh, de mi mi ka ya ŋɔ de pastor nima n na ku bi paai bi polo maa ti ni pahi bihi maa zuɣu na ku wari waa viɛnyɛla. Eh, oi, ka mi ya ka. Eh, to ni kuni maa na paai so o bi ni o boli ma. Lala. Eh, di zuɣu o graduate ma mi. Eh? O bahi ma la kpamli. Woo! Praise the Lord! Hallelujah. Pray, pray, praise the Lord! Hallelujah. Oh, Jesus Ni yuli Christ. yi pa booni Reverend Paul. Oi! Ka di yi lan niŋ ka chi ka ba taribu mini binshɛɣu kam lee yɛn niŋ cheechi ni mani yɛn be di tooni. Ka zaŋ paɣisara ni nachimba bɛ zaŋ ma o zaŋ ba mi n-gbibi li maa ni mani yi pa su bɛ dolisibu bɛ vɔgi binshɛɣu kam. To di zuɣu saha ŋɔ ni di chɛ bɛla o yɛn tima la ni yɛn lɛbila paasita. To di zuɣu a nya Isa Masiya dolibu shɛm mali anfaani. Isa Masiya din simda ka o mali tira. Di zuɣu ka n ni kpɛrina ka yɛ din simdi maa ka o zaŋ tiri ma. Din simdi maa ka o zaŋ tiri ma. Din simdi maa ka o zaŋ tiri ma. Hallelujah, hallelujah. Din simdi maa ka o zaŋ tiri ma. Agbegbula shi, kadala wawa so ka zaɣisi jiŋli. niŋ nyaɣisim pam zuŋɔ ti ti ni laɣim shɛm ŋɔ maa. To amaa m mi ni di bi niŋya lahiʒibu zuŋɔ ti ni yina ti ʒi sambani ni maa. Yi mi ka Gurinya kuli chɛla kpe ni ti yɛltɔya duɣu ŋɔ. Tɔ! Ka ti yɛli ya bi malimali duu maa ni, domin Naawuni jɛma duu din kuli tu ni a tahi du biɛlli jilima shɛm, di tu ka a ti Naawuni duu maa gba jilima laa. Di zuɣu ka ti maani maa. Ti puhiya pam ka paɣi. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. To. Di zuɣu di mi bi lahi sɔɣiya ti ni nyɛ zuɣusuŋ shɛli ti chɛchi ŋɔ ni domin kee zaa n mili to amaa zuŋɔ dabisili ŋɔ di malila suuna domin ti yi kpɛrilan Paul o daa nyɛla ŋun nyɛ kpamli di zuɣu tiŋkpali n ʒi saha shɛli ŋɔ a ku tooi di lan bolo Paul jɛlimam la a lahi n bolo di tuna bolo Reverend Paul di zuɣu pɔi ka ti pirigi yɛlli kam chɛli ka ti galisi yɛlli kam zaŋ niŋ the Reverend maa nuu ni Reverend Paul ka a yiɣisi zaŋ ti gbubili Naawuni pɔi ka ti naai. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Pɔi ka ti yɛn pili chɛliya ka ti zaŋ ti suhi zaŋ labisi ti Duuma Yisa Masia sani ka naan piligi ʒii maa. Ka ti piligi suhupiɛlli ti yi ti suhupiɛlli. Ka ti wuli ka ti a ti Duuma Yisa Masia yuli Amen. Amen. Pumpɔŋɔ naa yi saɣi ti ni kpa zaŋ ti maŋ gbubili kpiɔŋlan kpariba naa duma ti niŋ suhupiɛlli pam. Dama Reverend Paul di lahi niŋ ti nyaɣisim ka ti lahi tiri sokam lahibali kpe nyɛ ŋun kpuɣi ti daadiini ŋɔ maa nimmohi. A gba nyɛla ŋun yɛn nyɛ a kpamli ka yɔri be din ni gba, di zuɣu sokam tumma domin Dagbaŋ kpam yɛra ni kpari komi ka naan ŋubi ya maa. Di zuɣu sokam chɛ ka o nimmohi be lala ti foundation ŋɔ maa puhiya pam ka paɣi. To amaa n tɛha ti ku tooi ʒini kpe ka bi salim ti Duuma, domin yi mi ka ti Duuma maa nyɛla ŋun bɔri diɛma pam. Di zuɣu di mi ku tooi niŋ ka Evangelist Timothy ka o be kpe ka ti ku yɛn fo n-ʒiya lala. Ŋuni n-nyɛ baaŋa tudu yaɣa anahi ŋɔ zaaha ka sokam mi o. Bɛ kpuɣiri o chani sankansi ka o ti yiini cheechi yila, ka kpuɣiri o n-chani gbundili, n-kpuɣiri o n-chani taatali polo ŋɔ ka o ti yiini cheechi yila. O yuli duya pam. Kpaŋya nuu pam ti Evangelist Timothy. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ta shili maa ku dibu maa niŋdiya gaafara. To zori ti chema ti pai na woni yele ti ti kam ya somti ti duma isa isomti sa zori ti chema Ti chema. Ti tɔɣiri maa di du pam. Reverend, ka bɔɣa lahi gula. Isa chaŋla zuɣusaa ka yɛli ni o labina. Isa chaŋla zuɣusaa ka yɛli ni o labina. Yamasia chaŋla zuɣusaa ka yɛli ni o labina. Ni Yisa nyɛla ŋun ni labina. Masia yi ti labina yi ti baŋ dɔno ŋɔ ni tiligi. Isa chaŋla zuɣusaa ka yɛli ni o labina. Isa chaŋla zuɣusaa ka yɛli ni o labina. O nyɛla ŋun ni labina. Isa nyɛla ŋun ni labina. Masia yi ti labina. Asha a beni yo a beni pastor pastor a beni a so ka kpɛra la n pu kam na kpɛ ka bi paara ka lan labina ŋɔ pastor n taali nyaa ni dini n taali nyaa ni dini ka daa nyin kuli nya yɛn lɛbigi so hankali so paɣa hankali yaŋ ŋɔ shee mani eh eh yi la yɛli paɣa yɛltɔɣa kam zaa di bela tumtuma ka zom Naawuni din ku paai n-ka barika a tooni ni a nyaaŋa. Bɛ dɔɣ a mi ka zaŋ musulinbili tahi ka a yiɣisina nyin daa nyɛ ti ya ŋɔ laandani mooni jiŋli. A kul ka a barika ka a chaŋ ti ʒi lala bini ŋɔ maa n-kpɛna nti mali ti ni bɛn bo paɣiba. Man pampala n paɣa ka a zaŋ o n zaŋ o pa a maŋ zuɣu ni o doli a daadiini ka chɛ Naawuni jɛmbu ti yi pun jɛm la ka daa a ku bi mi a ni niŋ so lala zuɣu shee mani. Mani bɛ o to nyini a be pibu kam yɛwa. In the name of Jesus. Dini dini a yiŋa in the name of Jesus yili ŋɔ pa luɣ shɛli yili ŋɔ di bɛ chaŋ luɣ shɛli di mi bi kuni shɛli polo yili ŋɔ to nyɛma n bɔri din yɛla yaa a yi malila nia biɛri ka zaŋ ti paɣaba ŋɔ maa n laɣim na asheeni ŋɔ maa a biɛɣu dali bɛ ni dee malila nia biɛri ka niŋ laa binshɛɣu a niŋ ŋɔ maa a biɛɣu dali bɛ to amaa n bɔri ni n yɛla man dee lan woli n ti nya ka a mini n paɣa shɛli ka di nyɛ o kam na sɔri niŋbu to dindali maa ka a yɛn yi ya ŋɔ a yɛn nyɛla ya ŋɔ gumbindigu ka mi yi ya ŋɔ. Joseph suhuri pisinaayi kalinli anii bɛ yɛriti yini m-ba m-bɔŋɔ yɛtɔɣa. Isa Masia mini suɣuro ni m-be, ka nyin ŋun yi mali suɣuro zaŋ doli Isa Masia, a sani ti nya nyɛvili din ka bahigu. Hallelujah! Ka n yɛra mi, a ni kpɛna maa, zaŋm o suɣuro ka bɔhi ma, a paɣa maa baŋla yɛlimaŋli ka doli li, ka di taali n-ku nyɛ li. Nyama, a nya lahiʒibu shɛli m-beni m bi na bi deei yi Dagbamba n na bi baŋ balle yi Musulinima. To nyɛ guringa. So ŋun yee M pa Dagbana, guri nyɛ guringa. To nyama n bɔri ni yɛla yaa yɛm paɣa maa eh o nyɛ yɛmaŋli o o bi nyɛ yɛmaŋli o yɛm bi lan bɔri a mini. A nya M bi lan bɔri m bi lan bɔri ni m paɣa maa o kana ka di nyɛla a nyini o kamina ni o ti niŋ a sɔri. To lala n-ku bala. A yɛn kpɛni ŋɔ hali a yɛn bu ma gba di kaman taali. Dama Isa Masia yɛliya ni so yi laba tapaɣa, nyin pahimi suɣuro ka lɛbigi ŋ-ŋɔ maa ti o ka o labi li gba. A gba yi bi ka n lan bi tam ka yɛra, A ya biɛhigu polo, sokam ni mi o ni yɛn niŋ shɛm n-sa ti paai nyin yɛri bia maa. A nyɛ nyini, Naawuni ni puhi a A yɛla to pam. N yɛla bi to, n yɛla mi a yɛn mani. Ban dii lahi nya ka m paɣa mali shɛli ka di nyɛla yili ŋɔ ka o kanna bee a sɔri ka o kanna dindali maa ka n yɛn nya ka man ti nyo yi daa sɔri maa bahi man ni niŋ li man pampam lana man ya ni niŋ li din biɛri m-bala a nya ku nyɛ ba ŋɔ a ti lahi nya ma to yɛlli m-bala bee a din biɛri m-bala nyama n baaba Isa Masia n-yɛli ni a di zaŋ so yɛlibihi muhi a maŋa ka Elizabeth! Elizabeth! How come? What's going on? Eh? A de ka jiŋli kom ka a paɣa maa? Jiŋli kom. Sorry. Ka chɛ ti ni ku kpe cheechi maa hali ni zuŋɔ, man yɛla ku labira nyaaŋa ka gbuna la. Ka n yɛli yaa, yi labina ti daadiini maa din so n-ti ma. So jiŋli kom ka m paɣa maa mini kpe jiŋli ni ka ʒiya. Oh, sorry, Jesus Christ. Hallelujah. Jesus Christ is here watching you. Are you understand? So, I'm deleting you today. Today, I'm deleting you. Or I'm format you. Yeah, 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 hala yili ŋɔ. M mini musulimi ku tooi laɣim be yili ŋɔ. Now you want to collect your independence. A gba a bɔrimi ni a deegi a maŋ sulinsi bee ka la? So m baa wuhi ni kaman musulinsi maa di sola cheechi maa bee ka la? Cheechi so musulinsi laa ka m bɔri ni a baŋ maa. To man sani ma ni kpɛli hali ni zuŋɔ man yɛli labila nyaaŋa n-saama. To Dagbamba mi ŋahiri bi ŋahi shɛli yaa ni no kura ayi ku tooi laɣim be no suɣu ni. Have you understand? Mina ku tooi laɣim be yo. So what? You want to go to pray your house and find and pray your your business. Agba bo. Cham ti bin bo a yili n puhiri a jiŋli. Eh? Man bɛ yi yili ŋɔ. A ku yi yili ŋɔ. Di ŋuna a lan chaŋ church. Eh? Man bɛ chaŋ church shɛli. Eh? A bɔrimi ni n yɔri boobi. Eh? Ni nyɛri niriba maa pahiri na maa, a mini n yɔri kpaŋsiri mi. Shinkaafa kpalansi maa bee bɔ? Elizabeth. Ai na zɔn baaba ya ka n gari ma maa. Eh, a bi zaŋ li bahi yeeli ka waɣinli maa. Ai, a bi kpe nti taɣi. Eh? Eh, eh, Hallelujah. Ŋun chaŋ zaŋ baabuli bahi tiŋa. Eh. Ka yili ŋɔ yili ŋɔ ku deei jiŋli yili ŋɔ a ni ŋa yɛn ŋmala jiŋlaa maa jiŋlihi maa zaa lan nyɛla yili ŋɔ kpɛ ti taɣi kpɛma chɛ ka a soli chɛna Fucking girl. Hey, hey, are you are you on challenge me? Timothy, maa ti so paɣa maa. Ti mi zaa nyɛ din paai ti shɛm. Naawuni zuɣu. Ɛhɛn, domin ti so paɣa maa, o ku tooi ʒi kom. Kom bi shihir o. Ti Duuma Yisa Masia mi o daa niŋ binshɛŋa din gari li. So daa naan tooi ku kpi n-doya ka ti Duuma Yisa Masia ka o neeg o. Alizina din karibu ti Duuma Yisa Masia o nyaandolinim daa kpalim ka. Amen. Ka n zaa ni kpe ka yɛli ya, Chɛliya ti zaŋ ti suhi nti gbibi ti Duuma Yisa Masia Amen. ka o zani ti nyaaŋa. Amen. Ka ti kari alizin biɛɣu ŋɔ kpɛhi ŋɔ. Amen. N karo ti niŋ binkɔbiri ni. Amen. N karo ti niŋ piɛguliba ni. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. So sokam pɔhim o nina. Ti sɔŋmi taba, ti di gaŋdi taba.